À un certain moment, l'être entend qu'il existe sa version, la version de l'autre, et l'histoire réelle. De cette façon, il est impossible qu'une version soit l'histoire réelle. Ce qui est curieux, c'est que le séquencement obéit aux ingrédients ajoutés aux versions narrées. Les versions, donc, de l'histoire réelle, n'étant pas l'histoire réelle, ne sont que des versions, c'est-à-dire d'autres histoires. Et comme ces histoires peuvent aussi donner naissance à d'autres histoires, ce que l'on dit être l'histoire réelle, ayant une origine inconnue, peut être confondu avec la première qui donne naissance aux autres, et qui, par conséquent, n'est pas non plus l'histoire réelle. Le fil conducteur des conversations et des comportements obéit à la nécessité de la catharsis que le moment permet. L'histoire réelle n'est qu'un support pour le déversement des sentiments accumulés. Chaque prise de parole révèle la construction de chaque personnalité. Ce qui est curieux, c'est que l'idée de la construction et de la manifestation de personnalités fortes se perpétue, alors qu'il n'y a rien de plus faux que la personnalité. La personnalité est le masque de la manifestation, qui vise à cacher l'être réel. Tromperie et dissimulation sont les éléments par lesquels les excès sont extraits. Dans un coin de la salle, quelqu'un observe en silence le bal des masques. Sur son visage, le sourire triste révèle, à la fois, la compréhension et la non-acceptation des inconformés. La ligne qui soutient la compréhension est invisible et incassable. Ce qui conduit l'être à cette ligne est la perception du déséquilibre et de la disharmonie que l'éloignement provoque. Dans chaque masque, sont visibles l'éclat, l'arôme, la saveur et le bruit, des excès que chaque manifestation révèle. Chaque récit est partiellement produit par l'ajout incontrôlable de ses composants. Et si chaque récit n'est pas l'histoire réelle, c'est une histoire irréelle. Étant irréelle, ce n'est pas la véritable histoire, étant donc, au mieux, une demi-vérité. Celui qui observe le bal des masques, silencieusement et sagement, en apprend de lui.